Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕрзарӕзт цӕуы Ерцъо-Синагуры фӕндаг. Хъамболты Марат федта куыстыты гъӕд ӕмӕ темптӕ, фембӕлд цӕрджытимӕ дӕр. 2008 азы августы хӕсты цаутӕ мыхуыры рацыд ног чиныг ӕмӕ йын уыд презентаци. Проблемӕ иуварс ӕрцыд ӕвӕстиатӕй. Банчы картӕтӕй пайда кӕныны системӕ кусы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дон фондз адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы фӕндтӕ ныртӕккӕ кусынц Эрцъо-Синагуры фӕндаджы хӕрзарӕзтадыл. Фӕндагон службӕтӕн фыст ӕрцыд сӕ куыстмызды иу хай ӕмӕ уыдон рывнӕлдтой арӕзтадон куыстытӕм стратегион нысаниуӕджы объектыл. Хъамболты Марат куыд банысан кодта, афтӕмӕй кусӕг адӕймагӕн йӕ мызд хъуамӕ фыст цӕуа рӕстӕгыл ӕмӕ ацы фарст ныртӕккӕ ис йӕ хъусдарды бын. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта, куыд ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ ӕмӕ фембӕлд хъӕуы цӕрджытимӕ дӕр. Республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ бакӕнгӕ хӕслӕвӕрды бындурыл фӕндагаразджытӕн хайгай бафыстой сӕ куыстмызд. Уыдон баздӕхтысты сӕ куыстмӕ, куыстуат скусын кодта йӕхи асфальты завод дӕр. После данных вами указаний была частично выдана заработная плата сотрудникам нашей организации. И мы приступили к исполнению своих договорных обязательств, в том числе на завершающий этап строительства автодороги Иркутск-Синагур протяженностью 22 километра. На сегодняшний день укладываем асфальтобетонное покрытие первый слой. С завтрашнего дня приступаем ко второму слою. Нам удалось запустить свой асфальтный завод. Это самое главное, чтобы асфальт у нас был свой. В этом случае только что-то может получиться. Трассӕ арӕзтадыл кусы дыууын фондз адӕймаджы ӕмӕ техникӕ 15 иуӕджы. Фӕндагон бригадӕтӕн ис 22 километры асфальт сӕвӕрыны хӕс. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ацы куыстуаты къухдариуӕгады раз сӕвӕрдта хӕс. Куыстмызд фыст хъуамӕ цӕуа афоныл. Адӕймаг куы бакусӕд, хъуамӕ райса йӕ мызд, зӕгъы Хъамболты Марат. Сейчас сделайте, чтобы долгов больше не было. Долги мы не наращиваем, но, к сожалению, какие-то ставки переходящие остались. Они какого времени, эти долги? С 23 года. Какой участок вы завершили? От села Синагур за пограничной зоной. 3300 все, что предусмотрено сметной документацией. Tamam, tamam. Здравствуйте, добро пожаловать Да. к нам. Афтӕ хуыздӕр у? Охӕн фӕндаг нӕм хӕйидӕртынг хур. Хъамболты Марат Синагуры хъӕуы фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ цы фарстытыл дзырдтой, уыдоны хсӕн уыдысты Теделетмӕ фӕндаг арӕны сӕрты ахизыны тыххӕй бары гӕххӕтт ӕмӕ паспортон режим. Синагуры зонӕ у арӕнгӕрон территори, уымӕ гӕсгӕ ам ӕдасдзинады фарстытӕн ис уӕлдай стырдӕр нысаниуӕг. Уыимӕ иумӕ ма домдӕуы адӕмы ифтонг кӕнын ӕмбӕлон царды уавӕртӕй, банысан кодта республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Сколько народу живет в Синагуре? Где-то 100 с чем-то по спискам бывает, но постоянно проживающих меньше. Если будет дорога, то народа будет больше, да? Они же вернутся? Если будет дорога, конечно, и народ вернется. Но если у нас решится проблема с пропусками, то у нас еще будет больше А народа. мы занимаемся этим вопросом. Вот. У нас еще есть там в селе Теделет. Да. Отсюда с Синагура до туда 3 километра. Там дорога ужасная. Там не то, что на машине, пешком не пройдешь. Потихоньку все будет. Все Можно, можно. Фӕндӕгтӕ, электроэнерги ӕмӕ республикӕйы иннӕ районтимӕ бастдзинад ацы хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕй бӕрӕг у, адӕм хъӕуты баззайдзысты цӕргӕйӕ ӕви нӕ. Нӕ хӕс у саразын ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цард дарддӕр кӕна Хуссар Ирыстоны дӕрддзӕфдӕр къуымты дӕр, банысан кодта Хъамболты Марат хӕххон хъӕуты цӕрджытимӕ ныхасы рӕстӕджы. Бязырты Стелла, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Ныхас цыд нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕ реализаци кӕныны фарстыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд нӕ республикӕйы районты ӕрдзон газ ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕныны фарстытӕм. Ныхас у ӕппӕт проблемон фарстыты дӕр цадӕггай аскъуыддзаг кӕнын. Бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын Александр Валентины фырт ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадӕн сӕ ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй Хуссар Ирыстонмӕ. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр иумӕйаг куыст ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, йӕ фӕстиуджытӕ кӕй банкъардзысты нӕ республикӕйы цӕрджытыл, банысан кодта Хъамболты Марат. Хъамболты Марат тӕфӕрфӕсы тел арвыста Татарстаны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рустам Минихановы номыл телы дзырдӕуы стыр рыстзӕрдӕ сӕмбӕлдтӕн Нижнекамскы ӕрцӕугӕ трагедийы хабарыл. Уӕлдай зындӕр у, амӕттӕгты ӕхсӕн сывӕллон кӕй уыд, уый. Зын ссарӕн сты ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытӕ фӕрогдӕр кӕной ныййарджыты ӕмӕ сӕ ӕввахс адӕмы рыст, фӕмардуӕвджыты бинонтӕн зӕгъын фидардзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ фӕцӕфуӕвджытӕн та тагъд рӕстӕджы цы сӕнӕниз уой. Хуссар Ирыстоны адӕм ацы уӕззау рӕстӕджы сты уӕ фарсмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фервӕзӕн ӕнхъӕл ничиуал уыд, фӕлӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ горӕтмӕ куы ӕрбахызтысты, уӕд нӕ адӕмы бацыд царды ныфс. Не мбӕстӕгтӕ цины цӕссыгтимӕ ӕмбӕлдысты сӕ ирвӕзынгӕнджытыл. Уый уыдис дӕсӕм августы 2007 азы. Ӕрымысӕм уыцы бон нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕимӕ. 80 азы размӕ Цхинвалы горӕты уынгтыл цыдысты карз тохтӕ цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕн Ирыстоны фидӕны йӕ сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрвӕлтау. Уырыссаг ӕфсӕдты бакондагъоммӕ Хуссар Ирыстоны мидӕггагон мобилизацигонд тыхтӕ стыр ӕхсардзинад ӕвдыстой знаджы ныхмӕ лӕууынӕй. Кӕд сӕ тыхты хсӕн стыр хицӕндзинад уыд, уӕддӕр ирон хӕстонтӕ сӕ удтӕ нывондӕн хастой, фӕлӕ нӕ уагътой знаджы раз сӕхи цудын. Гуырдзиаг ӕфсад ӕрмӕст хотыхтӕ ифтонг нӕ уыд, фӕлӕ ма пайда кодта тактикон приемтӕй. Уӕд цы ахуыртӕ рацыдысты сӕ ныгуылӕн инструктортӕм, зӕгъы йӕ мысинӕгты инӕлар Сергей Макаров. 80 азы размӕ командӕ кодта Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды дӕлхӕйттӕн. Неонацистский вот этот настрой грузинской армии обеспечил чудовищное злодейство, когда как военные преступники они расстреливали позиции миротворцев, которые, согласно уставу ООН, охраняются законами ведения войны. Сӕ дӕлбаруӕвджытӕй цӕуӕг информаци ӕнӕразыдзинад ӕвзарын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты дӕлхӕйттӕм. Фидауынгӕнӕг тыхты 135-ӕм батальон арӕнхъахъхъӕдта стыр хъӕбатырӕй. Фӕлӕ тӕссагдзинад куы сывзӕрд ӕфсӕддонты ӕмӕ сабыр цӕрджыты царды фӕдыл, уӕд райстой иунӕг раст уынаффӕ ӕххуысмӕ атындзын. Для того, чтобы обеспечить сохранение их жизней, я вынужден был ввести на территорию Южной Осетии войска Северо-Кавказского округа и части соединения 58-й армии, преодолев Рокский перевал, вошли в направлении Джава, Тамарашени, Цхинвал. Из исходных районов выдвинулись, обходя Цхинвал, занятый противником с востока и запада, вышли на административную границу Южной Осетии. Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ уыдысты фидар ӕмӕ тӕссагдзинад хастой адӕмы бындуронӕй скуынӕг кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны хӕстонтимӕ иумӕ Уӕрӕсейы ӕфсад бындур ӕрӕвӕрдтой знаджы ныхмӕ фӕдсгарӕн архайдӕн, цӕмӕй республикӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕд ӕрцыдаид. Мы вынуждены были начать их преследование в направлении города Гори и в последующем в направлении Тбилиси. Когда до Тбилиси оставалось там около 20 километров, вооруженные силы Грузии полностью были деморализованы и, по сути дела, бросив вооружение, технику, уже покидали свои позиции, переодевались в гражданку. По сути дела, в армии Грузии началось разложение. Я не знаю, как вели себя там их военачальники, но личный состав, сержанты, солдаты, офицеры, которые попадали к нам в плен, выглядели, скажем так, достаточно убого. Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты оперативон ӕххуыс ӕмӕ эффективон архайды руаджы знаджы сабырадмӕӕркӕныны операци ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд ӕрцыд. Здесь надо подчеркнуть мужество и героизм подразделений вооруженных сил Южной Осетии. Хъыгагӕн, фӕмардуӕвджытӕн фӕстӕмӕ раздахӕн нал ис Цӕгат Кавказы зылды афицертӕ ӕмӕ салдаттӕн, афтӕ ма уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдтӕн, хъыгзӕрдӕ зӕгъы инӕлар Сергей Макаров. Ӕфсӕддон разамонӕг ма бафтыдта, Уӕрӕсе кӕй равдыста йӕ фидардзинад йе мцӕдисонты бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Сӕхирдыгӕй ирон адӕм абон сӕ фарсмӕ сты Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ офицертӕн, сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы тохгӕнгӕ ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕвдисгӕ. Цоциты Фатимӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. 2000 азы августы хӕсты цаутӕ уыдон фӕдыл мыхуыры рацыд чиныг ӕмӕ йын уыд презентаци. Йӕ автор Гаглойты Иринӕ загъта йӕ хъуыдытӕ уӕды цаутыл документалон ӕрмӕджытӕ бахъахъхъӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады фӕдыл. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, чиныг бацӕттӕ кӕй ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ стыр ахъаз кӕй фӕуыдзӕн нӕ ивгъуыд бахъахъхъӕнынӕн. Презентацимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд чиныг «Южная Осетия 2008 год в коллизиях иностранных СМИ» презентаци. Рауагъдмӕ хаст ӕрцыдысты публицистикон ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц 2010 азы ӕстӕм августӕй дыккӕгӕм сентябрьмӕ нӕ республикӕйы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон. Презентацийы хайадисджытӕ банысан кодтой рауагъды ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад 2010 азы августы цаутӕ информацион ӕгъдауӕй куыд ӕвдыст цыдысты, уый ахуыр кӕныны хъуыддаджы. Среди публикаций есть и такие авторы, которые объективно оценивают происходящие события, истоки грузино-осетинского противостояния, российско-юго-осетинские взаимоотношения. Свои мысли по поводу данных публикаций я изложил в предисловии к книге. Ӕмбырдгонды инициатор ӕмӕ чиныджы автортӕй иу Гаглойты Иринӕ банысан кодта, 2010 азы августы цауты фӕдыл документалон ӕрмӕджытӕ бахъахъхъӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. Книга, она, конечно же, тоже очень важна. Почему? Потому что это тоже документальное свидетельство, которое мы начали собирать тоже практически сразу. Уже по мере изучения таких материалов вот пришла мысль, что все это надо собрать. Тогда мы еще, кстати, не думали о том, что это будет издаваться, ничего, просто собиралось. То есть это собиралось для дальнейшей работы. И в результате вот через много лет этот труд не пропал даром, и все это опубликовано. Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы сӕрдар банысан кодта, чиныг бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл рауагъд у егъау куысты фӕстиуӕг ӕрмӕст ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ ма сӕ бакуыст систематизаци кӕнын ӕмӕ сӕ мыхуырмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Я успел ознакомиться и впечатлиться этой книгой немножко раньше, чем другие. Более того, скажу, что я уже стал пользоваться материалами, которые включены в эту книгу, и в своей работе пользуюсь ею. И поэтому не могу ничего сказать, кроме благодарности тем, кто над этим работал, кто довел эту работу до конца. Выражу благодарность издательской комиссии, комитету информации и печати, что эта книга увидела свет. Тем более она в таком хорошем исполнении, очень важно. Ее можно будет презентовать представителям зарубежных миссий, гостям, которые будут приезжать в Южную Осетию. Уже сама по себе вот эта книга, она уже своим внешним видом внушает доверие к источникам, которые там были опубликованы. В основном исследователи сейчас используют электронные версии, книги почти никто не читает. Нужно им дать этот инструмент, инструментарий, которым они будут пользоваться. Ацы чиныг у егъау иртасӕн куыст, кӕцы цымыдис кӕндзӕн ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма уӕрӕх аудиторийы дӕр республикӕйӕн ӕддейӕ. Фӕпайда уыдзӕн Ирыстоны ног историйы ӕмӕ ӕхсӕндунеон ахастытӕ чи иртасы, уыцы специалисттӕн. В первую очередь хочу сказать, что книга очень полезна будет, тут говорят, исследователям, историкам, наверное, и студентам. Конечно. Факультетов журналистики, политологии. Она будет, несомненно, очень полезна тем, кто пишет сейчас мемуары о войне. Я сама таких людей знаю несколько, которые заняты сейчас этими мемуарами. И я надеюсь, что в этих мемуарах обязательно найдется место для российских журналистов, которые отработали по полной эту войну. Это наши дорогие Антон Степаненко и Руслан Гусаров, Женя Подобный, Женя Подобный, Сладков. Ну, все ростинские журналисты, наши ребята, которые здесь ходили под пулями, фотографировали все, сохранили вот эту историю. Рауагъды нысан у конфликты хицӕн аспекттӕ раргом кӕнын ӕмӕ чиныгкӕсджытӕн фадат раттын уӕды рӕстӕджы цауты тыххӕй арфдӕр бамбарынӕн. Презентацийы архайджытӕ банысан кодтой ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадтой нӕ национ хиӕмбарынады сӕрыл тохы фӕдыл бӕрӕггӕнӕнтӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттыны хъуыддаг. Издание действительно очень полезное не только для журналистов, которые освещают политическую тематику, но и в целом для историков, экспертов, политологов. Такой красочный срез той информационной войны, которая была развязана против Южной Осетии и России в 2008 году. И если изучить все эти публикации, можно достаточно наглядно убедиться в том, какая палитра мнений была представлена в СМИ западных стран. Политолог ма акцент сӕвӕрдта ахӕм чингуыты ахсджиагдзинадыл. Банысан кодта, ахӕм чингуытӕ ӕмӕ ӕмбырдгӕндтӕ рауадзыныл дарддӕр дӕр кӕй домдӕуы кусын, уый. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты барамындмӕ гӕсгӕ Харебаты Ацӕмӕз Олегы фырт нысан ӕрцыд мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг криминалон милицийы сӕргълӕууӕгӕй. Ацы бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Сагкаты Ацӕмӕз Романы фырт. Хъамболты Мараты барамындмӕ гӕсгӕ Плиты Игорь Варданы фырт та нысан ӕрцыд мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милицийы хистӕрӕй. Ацы бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Лалыты Геннадий Георгийы фырт. Системӕ кусы ӕнӕ къуылымпыйӕ. Цалдӕр боны размӕ не мбӕстӕгтӕн нӕ уыд банчы картӕтӕй пайда кӕныны фадат. Проблемӕ аиуварс кӕныныл куыстой специалисттӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмӕ сӕ архайдӕн уыд ӕвӕрццаг фӕстиуӕг. Банчы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр куыст цӕуы проблемӕйы аххосаг рафӕлгъауын ӕмӕ дарддӕр ахӕм къуыхцыдзинад мауал ӕруадзыныл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Базырты Стеллӕ. Цалдӕр боны дӕргъы ацы пластикон картӕ Хуссар Ирыстон ӕппындӕр ницы пайда уыд. Ӕхца райсын, кӕннод ӕндӕр исты лӕггӕдтӕ сӕххӕст кӕнын нӕ уыд гӕнӕн. Республикӕ ӕрцыд масштабон техникон згъуыдтытӕ, фӕлӕ ныр финансон блокадӕ ист ӕрцыд. Хуссар Ирыстоны банчы картӕтӕ фӕстӕмӕ кусынц ӕмбӕлон режимы. Стыр техникон згъуыдтыты фӕстӕ Национ банк фӕстӕмӕ ӕххӕстӕй скусын кодта системӕ. Проблемӕтӕ райдыдтой ӕртыккӕгӕм августы, уый фӕстиуӕгӕн ныффӕстиат республикӕйы мыздтӕ фидыны хъуыддаг. Цӕрджытӕн картӕтӕй сӕ бон нӕ уыд ӕхца сисын. Наша автоматическая банковская система перестала принимать финансовые сообщения из нашего процессингового центра, который находится в Новосибирске, это «Золотая корона». Такого рода небольшие сбои бывают, но, как правило, их удается устранить в течение часа-двух. Но когда мы поняли, к концу рабочего дня не удалось устранить, значит, данный сбой, мы поняли, что у нас довольно-таки серьезная поломка. Произошел критический сбой на нашем серверном оборудовании, и пришлось подключать наших коллег из Новосибирска. Ныртӕккӕ ацы фарста кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцыд 4 боны дӕргъы Национ банчы специалисттӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ Золотая корона компанийӕ суткӕйы дӕргъы куыстой системӕ сцалцӕг кӕныныл. Адӕмӕн сӕ фӕрӕзтӕ сты ӕнӕхъӕн ӕмӕ цӕуын райдыдтой картӕты хыгъдмӕ. На протяжении понедельника, вторника, среды и четверга вели работы по устранению данной ошибки. Банкоматы изначально они работали, значит, и карты работали абсолютно в штатном режиме. Сбой произошел именно в той части, мы не могли пополнять карты, то есть не могли зачислять людям зарплаты и, соответственно, не могли в первые 2 дня пополнить банкоматы. Вот, на 4-й день нам удалось уже пополнить первый банкомат, и утром в пятницу уже систему удалось запустить. Бекъойты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Национ банг уадзы мидӕггагон басгӕрст, цӕмӕй сбӕрӕг уа ацы сӕвзӕргӕ къуыхцыдзинады аххосаг. Уый фӕстӕ сервертыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты уӕлӕмхас ӕдасдзинады фӕрӕзтӕ, цӕмӕй системӕйы ахӕм ахицӕн мауал ӕрцӕуой. Национальный банк сделать все необходимое для того, чтобы данного рода сбои дальше не повторились. Мы приносим извинения всем гражданам, которые испытали неудобства, и мы со своей стороны сделаем все необходимое для того, чтобы такого рода сбои дальше не повторялись. Банчы къухдариуӕгад ныфс бавӕрдта ацы уавӕрӕй хатдзӕгтӕ саразын ӕмӕ ӕдасдзинады системӕ ӕххӕстӕй ранӕуӕг кӕнынӕй, цӕмӕй ӕмбӕстӕгты электронон картӕтӕ бахъахъхъӕной ахӕм проблемӕтӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Аразынц фӕндӕгтӕ, цӕрӕнуӕттӕ, хидтӕ, социалон нысаниуӕджы объекттӕ ӕмӕ сӕ намысджын архайдӕй фидӕны цардӕн ӕвӕрынц фидар бындур. Ахӕм арфиаг дӕсныйады минӕвӕрттӕ сты аразджытӕ. Уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын сӕ архайды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Раздӕры хуыйӕн фабрикӕйы территорийыл ног цӕрӕнуатон кварталы арӕзтадон фӕзуатыл куыстытӕ райдауынц сӕумӕрайсом. Ам цӕуы ӕрцӕуы арӕзтадон техникӕйӕн сваркӕгӕнӕн аппаратӕн фӕйнӕрдӕм кӕлы йӕ цӕхӕр. Зӕгъӕн ис, куыст дзы цӕджджинагау фыцы. Ацы куысты фӕстиуӕг цалдӕр мӕйы фӕстӕ суыдзӕн кӕйдӕр фӕрнджын хӕдзар. Аразӕджы боны цытмӕ мах сӕ кой кӕнӕм уыдонӕн, кӕцытӕ сахуыр сты фидар систы хсӕн цард квадратон метртӕй барын. Засеты Сослан кусы арӕзтадон фирмӕ «Престиж»-ы. Ацы арӕзтадон фӕзуатӕй райдыдта йӕ аразӕджы карьерӕ 4 азы размӕ. Фыццаг фӕдӕн зӕджытӕ ГМИ бакалавриат фӕдӕн, стӕй рацыдтӕн фӕстӕмӕ Требомӕ. Мӕ райдыдтон кусын, мӕн ахӕм корпусты фарсмӕ куыстой СТМ Юг, уыдонмӕ райдыдтон кусын. Иу аз уыдонмӕ фӕкуыстон, стӕй мӕн ахӕм райдыдтон стройкӕмӕ, ахӕм райдыдтон кусын. Ам уже кусӕм 2 азы. Абон Сослан йӕ хъус дары объекты архайӕг дӕсгай адӕмы куыстмӕ. Сӕйраг ын у темп ма рныллӕг кӕнын ӕмӕ куысты гъӕд ма фӕцудын кӕнын. Фыццаг уыдтӕн мастер, мастер ӕрыдтон кусын. Уыдиджы прораб, мӕ стетӕй помощник. Стей прораб ацыдис уже мӕ мӕхӕдӕг слӕудтӕн ошын бынат. Костӕн стройкомӕ куыстытӕ куыд цӕуынц, сӕ качествомӕ своевременно сӕмӕй хӕст кӕной сӕ куыст. Постоянно кусджытимӕ дӕн, и бригадӕимӕ, иннӕ бригадӕимӕ. Ацы арфӕйаг куысты минӕвӕрттӕ ӕрвылбон дӕр архайынц хӕдзӕртты арӕзтадыл, кӕнынц ӕндидзынгӕнӕн куыстытӕ, аразынц фӕндӕгтӕ, социалон объекттӕ. Сӕ куыстӕй аккаг бындур ӕвӕрынц фидӕны цардӕн. Беппити дӕр йӕхи фылдӕр бӕрцӕй снывонд кодта арӕзтадон куыстӕн. Райдыдта мастерӕй ӕмӕ абон у арӕзтадон фирмӕ «Престиж»-ы сӕргълӕууӕг, кӕцыйыл баууӕндыдысты ахӕм масштабон арӕзтад. Фыццаг объектон уыдысты, мӕнӕ афтӕ сырх хӕзнӕгтӕ кӕдон уыдысты, уыдонӕй незавершенныйтӕ уыдысты, мӕ сӕ уыдон зылдыстӕм сындӕггай. Мӕ сӕ кӕронмӕ иу бакодтам. Ось корпус райдыдтам аразын 24 годы. Мемӕ сейчас шофасы мӕнӕ фӕуд кӕнӕм. Ныртӕккӕ объектыл цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ, ӕвӕрынц ламинат, фӕлындзынц къултӕ. Стыр куыст цӕуы объекты алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл дӕр. Ацы куыстӕн сӕхи чи снывонд кодта, уыцы адӕмы арӕхстджын архайды руаджы куыстытӕ цӕуынц гъӕдджынӕй ӕмӕ ӕмбӕлон ӕмгъуыдты. Дӕ куыстыл нӕ вӕрыс, уый куыст хъуамӕ вохсмӕ вӕрсой. Техника безопасности нӕма хъӕуы соблюдать кӕнын алы хатт дӕр. Нӕ объекты кусы куыд ӕрсӕркӕгтӕ дӕр, ну, афтӕ нӕхи адӕм дӕр. Ӕнустӕ ивгъуыйынц, ивынц технологитӕ, фӕлӕ адӕймаджы къухайстӕн йӕ аргъ нӕ ивы. Аразӕг уӕвын у ӕндидзын кӕнын ӕмӕ хъармдзинад адӕмӕн лӕвар кӕнын. Уый у зӕххыл ӕвӕццӕгӕн иуыл сабырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр дӕсныйад. Кокойты Анжела, Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Арвыстой хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ сӕ улӕфты рӕстӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бындурыл арӕзт лагерь «Фидӕн» йӕ куыст фӕцис ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бацӕттӕ ӕрцыд бӕрӕгбонон программӕ. Сывӕллӕттӕ зарыдысты, кафыдысты, сӕ ног ӕмгӕрттӕн дзырдтой хӕрзбон ӕмӕ кӕронбӕттӕны та сӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хъӕлдзӕг сменӕ. Йӕ куыст фӕцис ирон ӕвзагыл боны хайды лагерь «Фидӕн». Дыккаг сменӕ кӕронбӕттӕн уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты, кафыдысты. Лагерь «Фидӕн» нӕ зынаргъ хӕлар, Лагерь «Фидӕн» нӕ уарзон ӕмгар, Райгӕ мӕ заргӕ ӕнцардыстӕм мах, Рвыстам цымыдисон хъӕлдзӕг рӕстӕг, Ӕнкъарддзинад мах нӕ цыдис хӕстӕг, Кафтмӕ мӕ зардмӕ уыдыстӕм цӕрдӕг. Лагерь кусы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны базӕйыл. Ацы сӕрд ӕрӕмбырд кодта 200 сывӕллоны бӕрц. Сезоны дӕргъы ам куыста дыууӕ сменӕйы. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны директор Гуыцмӕзты Роксанайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ӕмгъуыды сывӕллӕттӕ тынг схӕлар сты ӕмӕ систы галуаны бинонты иу хайау. Тынг уӕ бауарзтам иууылдӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ стут галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Сымах иууылдӕр стут Ирыстоны сӕргӕстӕ, Ирыстоны домбайтӕ, йӕ стъалытӕ ӕмӕ йӕ хуры тынтӕ. Сымах стут Ирыстоны фидӕн, йӕ рухс сомбон. Ут алы хатт дӕр хъӕлдзӕг, ӕнӕниз, ныфсджын, размӕцыд. Уӕд уын ӕнтыстытӕ ахуыры, спорты, аивады. Кӕддӕриддӕр Ирыстоны кад бӕрзӕндтӕм хӕссут. Лагеры официалон сыхгӕды рӕстӕджы сывӕллӕттӕ равдыстой лагеры цы проекттӕ сарӕзтой, уыдон. Ӕппӕты масштабондӕр уыд мультипликацион сериал «Смешарики», йӕ тӕлмац ӕмӕ дубляж. Зындгонд хъайтартӕ райдыдтой дзурын иронау. Ӕмӕ физкультур цы фӕци, уый иуыл тынгдӕр уарзы лауызтӕ ӕрыскъӕфы вареньеимӕ. Ой, ницӕмӕ стох кодта Гаццыд, науӕддзыстӕмӕн йӕ дыууӕ лауызы кӕрӕттӕ, лауызты хӕйттӕ, фӕлӕ ацы бадӕргӕ цӕмӕй бакӕнӕм. Лагеры сменӕйы кӕрон сывӕллӕттӕ сӕ активон хайадист ӕмӕ спортивон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты алыхуызон категориты сертификаттӕй. Лагерь кусы ӕртӕ азы ӕмӕ алы ног сменӕйы дӕр йӕ программӕ кӕны цымыдисондӕр. Организатортӕ архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ цымыдис кӕной ног сфӕлдыстадон проекттӕм ӕмӕ хъӕзтытӕм, цӕмӕй сын алы бон дӕр уа хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдылдарӕн. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй доныртӕ, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй доныртӕ, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 2 градус. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.